Good day, everyone. In this video, we are continuing with idioms that start with the letter A. Dika le thoma ka A. Dika tša A ke go aga. Jwale re mo aga, lentswe la aga. Go aga matsogo. Go aga matsogo ke go tiišetša maatla go šomeng. Confirming power in working. Go aga sefaka. Go aga sefaka ke go tiišetša maatla ga go le go itieng. To assert power more in striking. Go ahlola dinao ke go sepela ka go phakišetša. This is to walk in a hurry. Ala, jwale re mo lentsweng la ala. Go ala diatla ke go amogela selo ka polelo yeo e thabilego. To receive something with an excited expression. Go ala dinala ke go tswafa goba go kitima. Laziness, boredom, or lack of work. Go ala leleme. Go ala leleme ke go tšama motho a bolela le maaka. To go about speaking lies and spreading lies. Go ala mabatha ke go tšhaba goba go kitima. To flee, run, or escape. Go alela bjala ke go ja pele motho a ena bjala. This means eating before drinking alcohol or whatever. Go alela kolobe legogo ke go thaga motho lešadi. To adorn a man with a wife. Go alela magogo ke go amogela ka lethabo. To welcome with pleasure. Go alela tšhikidi letsogo ke go amogela lenaba motho a sa tsebe. Unknowingly accepting an enemy. I am here to support you every way of the step. Thank you for watching. I appreciate your support and encouragement, and I am grateful for the opportunity to help you learn and grow. For those preparing for Sepedi exams, I recommend continuing to explore my idiom series, as explaining idioms is often a crucial part of the exam. I am confident that they will help you feel more confident and prepared for your exams. This will also improve your language. Thank you very much.